Mi ta gradisí tambe e ruman ku a kanta asina bunita. I mi ta spera ku semper nos lo usa nos talentonan na honor i gloria di Señor. Felis Sabat pa boso tur. Mi ta kere ta un bendishon ku nos por ta aki den riba dia di Sabat. Mi tin ku bisa algu ku Dios tin un mensahe spesial pa bo. Kua ta e nòmber faborito ku Hesus a duna su mes? E Yu di hende. Su nòmber faborito ku ta a pa bo pa bo skohe lo bo skohe Yu di Dios òf nò? Sí, pero Hesus a skohe Yu di hende. Su nòmber faborito ta Yu di hende. Mi ta kere su bai mihor di no. Yu di hende. Akidat bo ta tende mas di asuntu di Yu di hende. Por ta bo no a ripará. Pero si bo bai analisá nos mundu, bo ta bai yega na un konklushon ku Dios a krea un mundu perfekto. Anto mi ke pa bo no brua asuntu di perfekshon, pasobra tin algun di nos ta bisa ku un kos perfekto no por daña. Anto bo ta engañá bo mes. Kere ki bo ke bisa ku Dios a krea e mundu imperfekto? Dios a krea kos imperfekto. Dios a krea kos perfekto. I un kos perfekto por daña. Pasobra fo'i ora Dios a duna bo un boluntat liber, por yega un momento ku bo ta skohe diferente. Esei nifiká boluntat liber. Si, wak, si ora bo disidí ku bo ta skohe diferente ku Dios para bo, esei bo no tin boluntat liber. Mi ta manda soba den punto di bon bo. Boluntat liber ta ora bo por us'e manera bo kier. Awor e resultado naturalmente por ta por ta fatal si, pero bo tin e privilegio ei. I laga mi bisa bo ku Dios no ke robot. E no ke un computer ku bo ta planea for trempa asina ke tin ku bai. Dios no ta sinti su mes felis si ami ku bo no ta tin boluntat liber. Dios sinti su mes felis ku apesar ku nos tin un boluntat liber nos ta aki den awe. Esei ta felisidat pa Dios. Oke, si bo ripará Dios a krea un mundu perfekto i e mundu bin daña. Oke, Beibel ta bisa bo ku e problema a kuminsá. No riba nos mundu pero den shelu. Lucifer a planta un rebelion kontra Dios. I lastima pa nos bisa, den e rebelion ei el a lastra nos mundu bai kuné. Ta berdad si of no? Si Dios di bèrdat tabata dominá e mundu aki, lo no por tin morto, lo no por tin aksidente, lo no por tin malesa. Ora Dios traha e mundu, e no tin e kosnan. Ora Dios a krea e mundu aki, ni un blachi a kai for un palu. Ora Dios a krea e mundu aki, ora e frutanan hecha, nan no ta daña, nan ta keda te ora un ser kome. I si tin ku pasa mil aña n'e palu, e ta keda mil aña n'e palu sin daña, pasobra no ta tin maldat. Dios a traha nos promé mayornan no bai kome for di e palu di bon i malu. El a traha nos. Dia boso kome di dje, boso lo konosé un misterio diferente. I esei a pasa ku nos. I el a bisa, Bo no disinti pa bo, anke el no no ta ègt pa nos. Nos ta e úniko mundu ku a kai. Úniko mundu. Hesus di, Mi ta tin shen karné. Un a bai, a bisa dos, unu a bai. I mi a busk'é. Kuantu bai? Unu! Den e miyones di mundunan ku Dios a traha, unu so a kai, ku ta nos mundu. Nos mundu a kai. Esei ta mal notisia, òf no? Un banda bon notisia, un banda mal notisia. Ta nos a kai. I ora e mundu a kai, el a haña akseso liber, diabel a haña akseso liber pa bin riba e mundu aki. Liber, liber. Asta den Beibel, Hesus a yama diabel e prínsipe dje mundu aki. E pa tene ki nòmber nan ta yama yama Lucifer? E prínsipe dje mundu aki. E di e prínsipe dje mundu aki ta bin, pero den ami, den dje, e di nada. Ke men ku e palabra di Señor, ku e Kreador a yama diabel e prínsipe dje mundu aki, ta nifiká ku diabel tin hopi dominio riba e mundu aki. Hopi, hopi mes. Revelashon diestres ta bisa bo ku diabel yama diabel Satanas ku ta gaña henter mundu. Kende henter mundu ta biba bou di un engaño. E tin un engaño ki mi tin hopi. I e Beibel a wòrdu duna na nos pa klara e engañonan aki. Un hende ku no ta lesa Beibel e no por skapa. E no por skapa. Ora Hesus mester a defendé su mes kontra Diabel, kier a bisa, Ta para skibí. Unda ta para skibí? Den Beibel. Ta den Beibel ta para skibí. Loke mi ta bisa bo ku el a lasa henter nos mundu, henter, el a lasa e mundu igual, den Beibel ta para skibí. Ku Satanas ta prens pa di mundu, ta den Beibel ku a skibí. Pa bo mira kon importante i interesante ta ku nos konosé Beibel. Konosé loke ta pará skibí. Pa piká no ekspandé rápido, skucha koki bon por fabor. Ami ku bo ta bibando riba un mundu ku ta den rebelion kontra Dios. Anto nos tin wak kon nos ta nos ta kuida nos kaminda, no ta bisa? Cuido cuido nos caya. No mester wak bon. Pa pica nos prende rapido, Dios a actua. Ki el a haci? Nos mundo ora el a crea tabata rondo. Rondo den sentido di e e e e tera no, tabata rondo. Mi ta pende di e bol. E bol ta rondo semper. El a keda mescos. Pero tabata rondo anto awa tabata afo. E laman tabata kore pafó di mundu. Segun mi den areskué nan tin me, nan ta teme Gondwana, un mundu rondó, anto awa pafó. Pero pa piká no bai rápido. Dios a sples e kontinentenan pa piká no yega tur kaminda rápido p'e tin ku destruí mundu. Esei a sosodé den diluvio. Bo ke sa kon diluvio a sosodé di bèrdat? Ora bo ta bai banda bou, ora bo pasa banda di, ke manda aki? Mal pais. Ora bo wak e serunan, e seru, wak e piedranan bentá aki aya. Ora bo lesa historia di Patmos, kaminda Juan a skirbi buki Revelashon, E inspiracion ta bisa bo, Testimonio di diluvio ta e piedranan bentá ei pa hende mira kiko a pasa un dia ora Dios a rabia. Aka mi tin bon notisia pa bo, si Dios ta bon, bo sa? Bo sa ku ta e rabia di Dios a pone ku nos tin petrol i te awe? Nan a rabia un dia, destruí tur kos, anto te kos e papa ei ku kurpa humano, ku palu, ku kiko, te kos ta petroli. Bo no ripará nunka ku te paisnan kaminda tabatin hende tempu ta nan tin petrol mas petroli ku ta kaminda? Pasobra tin nada destrukshon tuma lugá. Ke mi amo ta sinta bon ku den su rabia Rupert el a produsí energia pa nos por haña mi sa kuantu mil aña mas. Ok, Dios sa splesa e mundu, ok, nos tin kontenente pa piká no yega rápido. Tambe Dios a plama e nashonnan riba mundu. Den Génesis 11 ta bisa bo ku Dios a dividí ora ora nan a traha e Toren di Babel, anto ora Dios a bin wak, so tin be Dios ta bin wak, tin be angelnan ta wak, òf mayoria be angel ta wak, pero ora Dios tin ku aktua e mester bin wak. Bo sa ku Dios ta bista e mundu aki, no? Si bo a kere ku e no ta hasié, bo ta bruhá. Laga mi bisa bo, e ta bisa e mundu aki tin asina tantu atenshon pa Dios. Mi ta bisa un kos interesante aki, ku e no ta lag'é den man di hende. Wak aki, bo sa keda sin be vota òf no? Ami nunka mi keda sin vota. Pasobra mi ta konsiderá un privilegio pa vota. Ok? Asta tin bia den esnan malu mi ta skohe esun ménos malu. Ok? Pero si abo kere ku ta bo voto ta bay kambia e desishon, bo por bien wak ta. E mundu aki tin balor pa Dios. E úniko kaminda ku su yu a biba 33 aña. Niun dje mundunan otro nunka por bisa ku Dios a biba einan. Aki si. Ey, bo kere mi ta yama di bo? Bo abo por seka anto. Dios a kiki nan. I el a kambia e destino dje mundu aki. P'esei Cristo ta importante. Amen. Kuantu di boso stima Hesus? Ai wak mas Hesus. Ami tambe stima. Danki. Hopi hende stima Hesus, so dice. Pero mi por sigui papia numero. Cristo a muri pa cambia destino dje planeta aki. Bo tende ta bisa, Si Dios ke, mi ta salba semper. Dios ke semper. 2000 aña pasá el a klaba un krus riba Kalvario. Esei ta dista mustra bo kuantu aña promé ku a pensa di nanse, el a traha un plan. E ke semper tabata tin ku tuma desishon. No ta den man di Dios e desishon di bo ta, e ta den man di bo. El a na un boluntat liber. Adam i Eva a skohe pa kome di e palu di bon i malu. I ami ku bo mester skohe pa sigui Kristu. Amen. Ok, laga nos ban e e mensahe tin dos parti. Uno ta nos papia di pueblonan, anto e otro ta nos papia di bo, di ami ku bo. Bo sa kiko? Beibel ta un buki hopi straño, bo sa esei? Bo sa ku Beibel ta un buki ku ta por ta ta papia di bo sin bo sa, no? Asina ta, Beibel ta un buki ku ta papia di sirkunstansianan di hende sin bo sa. Pasobra Dios no ke pa pasobra bo sa bo ta mester kambia. E ke pa bo hasi kambio pasobra ta bon pa bo sirbi Dios i ta bon pa bo ador'é. Amen? Ok, laga nos ban na e punto. Den e buki Ezekiel, bos di buki ku nos tin ku lesa hopi, Ezekiel 13 a papia di profetanan falsu i nos a ku den fin tempu shonal. Den fin tempu ta baña hopi profeta falsu. Wak, bo mester komprendé, wak, si bo ta biba den un mundu ku lo wòrdu usurpado di diabel, bo mester sa e ora ei ku un e tema prinsipal Ku diabel ke brua hende den dje ta adorashon. Ta adorashon. Bo mira ora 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 Dios a bisa no kome pa nan bon, ki diabel a duna? Kome. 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 I i laga bisa bai di boso no ta muri. Ora Kain a mata Abel, bo sa ki diabel a duna? El a, el a mata Abel sí, pero Abel ta keda biba. Su spiritu ta keda na bida. Awe nos tur ta keda ku spiritu morto, òf no? No tin spiritu morto, shonnan. Ta diabel ta invitá spiritu morto. Diabel konosé Adam i Eva. Ki bo ta kere? E no konosé bo wela? E konosé Adam i Eva. Awe wak, si ta mi wela, no? Dikon mi kabeinan ta reis di mi kabes ora mi mir'é? Ta un ser sobrenatural gaña mi, engañá mi ta. Wak, Dios a bisa ku bo kome bo ta muri. Diabel a bisa, No, si bo kome bo ta bai pa un bida mehor. I nos ta kere, pasobra den nos tur, den nos kultura asina nos a siña, òf no? Òf ta mi so a siña lo mes anto? Ta asina nos a siña. Nos mester sa ku ta un engaño di diabel. Un ta Dios di ora bo kome bo ta biba, ta diabel di. I nos ta kere. Ta kuantu di nos. Ami sa kua e nos lo ke bai den Santana anochi. Pa balente ku nos ta. Dikon nos nos ta kere ku ora hende muri e ta keda na bida? Ta diabel den, no Dios. Ok, un punto hopi importante ta, mi ke klara bo un punto importante, wak, nos a yega na e fin tempu. Anto, ora bo ta yega na e fin tempu, bo mester sa e ora ei kiko ta proponé pa pasa ku bo pais. Ta aki bo ta biba, òf no? Ok. Anto mi ke pa bai na Revelashon, na Daniel eskuater. Mi ke pa hende lesa pa mi diestres bai bo. Daniel dieskuater, diestres bai bo. Aki nan bo ta topa e palabra yu di hende. E palabra favorito di Hesus, su nomber. Yu di hende. Mi ta bai hasi bo un pregunta. Wak aki, bo mester ta atento di bo bida, pero bo mester ta atento tambe di bo e pais den kual bo ta biba. Anto, ke ta bisa? Bo ta kere bisa mira? Ta p'esei mi a mira ta buska di bon Daniel no tin djes a menos si bo tin un dje buki na a keme buki na trobe? Apokrifo anyhow mi ke mara mi lega na konopi Daniel Ezekiel e ta mi agrado di papia hopi di Daniel. Diestres bèrbò. Kapítulo dieskuater ta diestres bèrbò. Ke ta bisa? Skucha bon ku bo no tin por bei. E ta papiando ku bo. Dieskuater anto diestres bèrbò. Hende, si un pais keda kontra mi. El a bisa, Yu di hende, si un pais, yu di hende, si un pais peka kontra mi. Òf un nashon. Sí. Sí. Ezekiel dieskuater, diestres ta bisa, Yu di hende, si un nashon peka kontra mi dor di transgresá grandemente, i mi saka mi man kontra dje, destruí su provishon di pan, manda hamber riba dje, i kòrta kita tantu hende komo bestia for di dje, Maske e tres hòmbernan aki, Noe, Daniel i Jòb, tabata ayanan, nan lo nan lo por a libra solamente nan mes dor di nan hustisia, Señor Dios ta deklará. Aki, ke mi ta bisa ki nan ku si un pais, bo ke nashon, komo bo ke yam'ele, peka kontra mi, Ta nifiká ora ei ta bon pa nos ta konsiente ku un pais por peka kontra Dios. Anto e pregunta pior ei, Kon un pais ta peka kontra Dios? Awor aki eigenlijk a bisa mi tin mal notisia pa bo, ku eigenlijk kasi tur pais ta peka kontra Dios. Kasi tur. No tur, pero kasi tur. Anto ora un pais peka kontra Dios, e ora ei abo mester tuma prekoushon. E ta bisa si nan transgresí gravemente. Mi ta dis menshoná bo ariba riba kiko ta hasi ku un pais ta peka kontra Dios. Laga mi menshoná un kos hopi konosí pa bo. E echo ku un pais ta aseptá homoseksualismo i lesbianismo i espesialmente pa nan kasa, e ta peka kontra Dios. Den den e buki di Pablo, Romano ta bisa bo ku pasobra nan a kambia naturalesa di hòmber ku muher, ami ta hinka un spiritu den nan. Ke men Dios ta serio. Wak si bo ke bai bo kaminda, e di dau bai. E di dau bai. Ke men nos no mester wak. pasa den nos pais tambe ta meskos. Ku tin transgresion. Dios a traha homber i muher. Anto tin ku keda asina. Si ta tin mester memey Dios lo hasié. Òf bo kere Dios no por? Ke nos ta mira kinan un Matías menshoná esun mas mas konosí, mas fásil pa bo mira, pero tin mas mas manera. Un dje maneranan spesial ta ora un pueblo ta violento. I nos a bira violento. Nos a bira pueblo violento. Wak, laga mi splika bo. Si gobièrnu no por para violensia aki, Dios ta par'é. Anto ora Dios par'é, anto e verdad gobièrnu par'é si, por fabor. Pasobra ora Dios par'é ta parse kos straño. Pasobra e ta para abrupto, anto tin bia, laga mi nan, mi ta gusta nan ehempel. Bo ta kòrda tempu ta tin e tsunami ku la bari banda Aceh ke lugarnan ei? 300,000 hende a muri. Bo sa dikon? Pasobra e hotelnan kaminda nan ta bai ta hotel kaminda ta hasi prostitushon ku mucha. Por ta bon sa, pero ta hotel kaminda si prostitushon ku mucha. I ku ke gobierno ta mira koe komo un medio pa turismo? Dios si no. I ta yega un momento e ta par'é, i esei no hasi, e ta par'é. Bari e hotelnan ku turista ku tur, pasobra nan tambe bai pa un proposito. Wak, a, bo por gaña ami, pero bo no por gaña Dios. Un pais por peka kontra Dios o nan. I laga mi bisa bo, mi ta, mi ta, mi ke pa, laga, laga mi splika bo asina. Algun bes nos ta bisa ku e orkannan no ta pasa kinan pasobra nos ta resa hopi. Ke bo ke menda Santo Domingo ku, ku, ku Haiti no ta resa hopi? Loke Dios ke bisa bo den e palabranan aki ku tur e kos ki por, por keda sin sosode ora e pais no peka. Ora pais no a yena su grado di inikidat, kòrda bon ora Dios a bisa Abraham, e di despues kuatershen aña lo mi hiba bo desendientenan na e lugá di e amoreo, e moabita, e no menshoná e shete, shete pais ku Israel mester a destruí. Pasobra ta bisa pasobra te e dia ei ainda nan midí di inikidat ainda no a yena. Keme Dios su kana no ta yena fásil sí, pero e ta yena sí. Anto ora e momento a yega despues di kuatrocientos trinta aña, ora Dios a guia Israel na e paisnan ei, ta pasobra nan midí di inikidat a yena. Anto Dios a duna nan òrdu pa destruí paisnan. Dikon? Wak. Mi ke pa bo konta e kos ki bon. Pa bo no kere ku Dios ta kruel, Dios tolerá hopi. Laga mi da un otro ehèmpel ku por ta ta kuadra diki mas serka nos. Pakiko Dios a permití ku e europeanonan a bai rònt mundu anto pone kolonianan? Ku e kolonianan, paisnan etcetera etcetera. Nos sa dikon. Pasobra e hendenan, si mi ke yama nan hende kolor skur, negernan, mi ta un, i e indiannan, nan tabata sakrifiká nan yunan na dios falsu. Ora Dios duna un mayor un yuno, un ta pa sakrifiká na dios falsu. Ta pa kuid'é, pa yud'é. Anto europeanonan no ta tin e kustumbre. Ta p'esei Dios por a usa nan. Nan no ta tin kustumber di di mata nan yunan pa pa ofresé nan nan imágennan komo komo medio di adorashon. Kere pa bo mira ku e kosnan ku ta sosodé riba e mundu aki no ta gewoon kasualidat, ha? Lubidá. No ta kasualidat. Dios a plania nan asina. Anto pa pa evitá maldat Dios tin be tin un manda un pueblo kontra e otro pueblo, pasobra e pueblo aki ta ménos malu. Mira mira kon kon farfero ku a ta. Bo ta e farfero? Bo ta e farfero? Wak nunka bo puntra dikon tur e atentadonan ku ta tin kontra Fidel Castro dikon nunka nan logra mat'é. I ta tin otro gobernante na ku nan a mata nan. Bo sa un dia mi ta papia ku un pastor, e tempu ami ta katoliko, e ta pastor di un iglesia. E ora e di ku mi, nos ta nos a fabor di Merka. Anto mirando Cuba manera ta ta bai. E ora e di ku nos mi di bin tende un strana dòk. E tende grandi nos ta mucha. El a pone nos sinta. E di ku nos asina ki a e a biba na Cuba. E tempu ei el a bisa e merikanonan tabata usa Cuba manera na blachi bèrdè einan. Ke men tabata Cuba tabata asina ei anto ta p'esei nan no por a pasobra Fidel Castro pare ku ei. El a par'é. Ta p'esei no e no por kita el so e ta pone nan ku Dios. Ku despues el a bira orguyoso oke, e por bira orguyoso oke, pero e propósito si el a kumpli. Ke nos ta mirando ku Dios ta move den e nashonnan, Robbie. E ta move den e nashonnan. E ta bisa bo, por ehèmpel, ora, por ehèmpel, e holandesnan, por ehèmpel, a kohe katibunan na Afrika i bin ku nan akinan, bon, no holandes so, no wak straño, ta nan so, ingles tambe ta hopi. Tene ke ta bisa aki? E resultado final tabata boluntat di Dios ke men trese e hendenan ei aki riba. E atrosidat si no. E manera ku nan a trata e katibunan si no. No ta boluntat di Dios. Bo komprende mi un mas o menos? E e e malu ku nan a trata e katibunan no ta boluntat di Dios. Pero e resultado final si. Dios tabata kier a pobla, skucha mi bon, Dios tabata kier a pobla Karibe ku tur rasa di hende ku nan por biba ban di otro sin ta kohe otro ku gòlpi. Bo sa bo komo ne? Nan a bisa bo na Israel era bia ku israelita ta muraya tin ku wanta nan pa nan no muraya tin ku wanta nan hasta den medio nan ta kohe otro ku gòlpi. Pero aki nan ta biba den Asufá, nan ta biba den. Nan ta biba den Mahai, nan ta biba banda di otro. Esei ta Caribe. Dios a tin un plan pa Caribe, pa Caribe demostra mundo con si por biba como ruman. Awor si nos ta keda reclama ke Dubai ke Macamba ta disi nos kinan, mi ke mehor bo ta contra di boluntad di Dios. Dios tabata ke pa nos biba kinan. Of, of ki bo ta pensa? Bo ke pa ainda nos tin E hueso den nos nanishi ta kore den e pan di Gabon ke lo dani? No, ami no. No, no, no. Mi ta kontentu ku nan a bin ku makinan. Of no? Of ta mi so ta kontentu anto? Einan ta pa nos mira kon Dios ta obra, shona. Ok, Dios a plama e nashonnan riba mundu. El a, e ta bisa tambe el a, n'e momento el a destinguí tambe unda e nashon tin ku bai biba. Ke men pa bo mira? Génesis diesun, ora Dios a bruha e lenganan, ta bisa Pablo di e kos di mas bruhá di Dios ta mas organisá ku e mehor kos di e rende. Pa bo sa, ke men den echo ei ku Dios a plama e nashonnan, el a determiná unda nan tin ku biba, unda ta bin yu Kòrsou. Alabá sea Señor. Ya un manera magnífiko. E ta inkreibel. Mi stim'é, abo tambe? Dios ta bon. Ok, yu di hende. Nos ta bai konkluí nos mensahe. Sa largu, pero mi ta konkluí. Si un pais peka kontra bo, kiko mas por pone un pais peka? Violensia. Nan bisa bo kaba. Violensia, anto no violensia ku arma, violensia verbal. Nan a bisa bo nos ta hopi violento verbalmente. Mi sa no ta bisa mi, mi ta wòrdu bo. Pero si nos sa, nos ta violento verbal. Ku nos habla. Anto laga mi sa, bo a bisa kos aki ke si bo a bisa. Violensia verbal ta trigger violensia korporal. Ora bo lidernan ta violento verbalmente, e kosnan ku resolve ku nos ta bezig kuné, ku nan resolve? Pasobra bo ta pèrdè, bo ta pèrdè. Of e e muchanan ta pèrdè e loke nan tin ku mek p'e. Si nan mira ku e lidernan meta ataká otro, anto e nan si ta usa revòlver. Pasobra Beibel ta bisa bo, zo leider, zo volk. Oke? Manera e lider ta, asina su pueblo ta. I mi di mira, mi bis'é, mi a bis'é, mi a bis'é hopi tempu, ku manera e e lider ta, e pueblo ta sigui. Si bo bai den un pais kaminda e lider ta un hòmber humilde, e pueblo tambe ta humilde. Bo no sa sigui lider hopi. nos peka kontra Dios ta, espesialmente den fin tempu, ta e asuntu di bruheria. Bruheria, si. Den Salmo 6, ku lo bai kasi di sede, eigenlijk no, mi no sa. Salmo 6. 36 te 39. Aki nan sa buska mi probe ku bo. Salmo 36. 36 39. E ta bisa, I nan a sirbi nan ídolonan, kual nan a bira un trampa pa nan. Asta nan. Nan ídolonan, wak, por fabor, nan. Dios no ke. E no ke pa e ser humano usa ídolo, ni di loke ta den shelu, el a bisa, ni di loke ta riba tera. No no usa un pla, no plachi no, plachi por ilustrá kos, pero no usa un ídolo pa bo adorá. Bo ta mas ke ídolo ku bo ta dobla rudia. Anto ta bisa, tende ki ta bisa, kiko a pasa Israel? Sí, e ta bisa, i asta nan tabata sakrifiká nan yu hòmbernan i nan yu muhénan na demoñonan, i nan tabata drama sanger inosente. E sanger di nan yu hòmbernan i nan yu muhénan ku nan tabata sakrifiká na e ídolonan di Kanaan, i e tera a keda kontaminá ku sanger. Ok, tena. Ora bo ta adorá ídolo, na ken bo ta adorá? Pa esnan no a no a hinka nan yunan dilanti diabel, no. Nan a bai un ídolo. Pero den e Beibel ta bisa bo, ña mandamentu ta bisa, Lo bo no adorá otro diosnan, i lo bo no traha imágen pa nan, lo bo no inkliná pa nan, i lo bo no resa na nan. Pero nos ta adorá ídolo òf no? Òf ta bisa anto, por fabor? Nos a siña asina. Ok y wak laga mi ta na bo ehempel mi ta na bo ehempel por ta bo no ta sa ah sorry si un señora ku tabata traha huntu ku mi tabatin un idolo den su kas despues tempu el a ripara ku e idolo ta move e ta move despues el a ripara ku su nieto ta papia kuné. Anto era si e tata den trouble grandi. El a bin pidi mi ku mi por a resa p'e, pasobra e mucha ta lanta tur mardugá papia ku un ídolo. I ami no tata por e tempu pasobra mi ta tin kampaña, mi tata por a bai e ora ku e tata kema manda otro hende bai. I despues el a bin gradisí mi bisa mi danki ku e kos a wòrdu resolvé. Wak si Dios a bisa no usa ídolo. Ku bo us'é ahorita ken bo ta sigui ayuda? E diabel nan. Sí, si ta problema. Wak, nos mester siña nos lès. Diabel a nèk nos un be kaba den Eden, no dun'é chèns di troba. Si Beibel ta bisa un kos, asina manera Beibel ta bisa. Wak, abo ta mas importante ku ídolo. E Beibel ta bisa abo, abo ta trae, ta hende trae koyo. Un pueblo no bai seka su Dios, e ta bisa. Hesus a siña nos un ehèmpel ku nos a dobla nos rudia unda ku nos ta i papia ku nos Tata den shelu. Pero e ta bisa ki nan, dor di adorá ídolo, nan a entregá nan na yunan na demoñonan. E mira, demoñonan a entregá nan. E loke a pasa ku e señora ta algu normal. Anto e ta bon pa nos sa esei tambe ta un di e transgresionnan ku ta ku ta pone ku ta transgerí grandemente. Ok, ok, si un pais peka kontra mi, laga mi bai e punto importante. Wak, hopi bes nos a bisa ku bèrdat e orkannan ta yega di be pariba i dobla bai bai. Pero ora e pais su gota yena, nan no ta dobla bai. I no kere ku ta bo orashon ta bai stòp nan. E orashon ta stòp bai. Ora e koe ta lastra pasa aki riba, ku Kòrsou yega kaminda el a yega aki. Mi ta spierta bo pa bo ta prepará. Pasobra e ta lasta pasa aki riba. Nos a mira kaba ke pasa dia Thomas sinti ku un un bientu, un nube ku ta pasa e bos di mi pariba tur hende awor. Ata tur hende riba bo. Ami nunka mira e kos ei, un kos ke pasa. Mi a sali prediká na un iglesia, brother. Mi ta biña bou. Mi ta yega na fèk mi a sali prediká. Topa banda di montaña mi topa un persona pará bou un palu. Mi di ku mes di ku ta unda ta bai awa ku sa spar. E di ku mi ta bai punda. Mi di ban, mi ta tin un blazer. Mi a fia un blazer di un hende. Mi ta wak mi style, mi fia. Mi ta tin un blazer, mi mi ta haltu. Mi bini ban. Nos a kuminsá kore, kore, kore. Mi mira, mi mira wele ta kòrta. Despues ta mi ku Albert. Albert no, Albert. Al. Albert. Ta mi ku Nestor. Nos tabata huntu. E ora e señor, ma ripará, mi ta yegando ku bo, mi ta ripará, awa ta kaba duru. Mi ku Google ta para mi di ku e kai di tera paso. I berdad lo kai. So ora bo mira esnan ki wak bon wak. Un hende ku ta den fin tempu no por fabor bo mester studia weer. Bo mester sa ora un orkan ta bin kua banda bo ta bai ora un os ta bai kua banda bo tin ku bai. Bo bo bai direkshon bientu ora un os ta bin of un orkan bo tin ku bai e otro bandanan. Tin poko nos mester sa. I ora mami lo bai na kòrta mi dia na pèu, i bèrdat despues un ratu ku tur bai. Ora nos yega banda di Saliña, pa Veré, m'a ripará kaba ku e e blazer ei ya ta mitá di su tayanan so ta riba awa. E ora mi di, No, mi ta pas di Saliña, pasobra Saliña ta mas altu. Saliña pa traha pas di Saliña. Ora m'a sali, ora m'a yega serka di mai, m'a mira e muchanan tabata ski den e awa ta bin abou. Sa kaminda tin e kaya banda Santana ei banda, kaminda tin lus den, e muchanan ta ski den e awa ei ku ku nan kosanan den awa. Bo sa kuantu awa ta tin? E shòt riba e punda, mi di kere punda ku asi. Sa ke a manda mi ku mi den problema ei. Ora mi yega banda di radio mi di nan di ku nan a drecha bai radio oye, ke nan di. Ora mi a yega einan mi a ripará ku mi tin tròbel. Despues mi di no, mi ta pasa kaminda Consejo Insular ta den Kaya Smal ei, ta tin un trùk mi lanti. Ora mi a mira ku e trùk ta boi awa, mi di no, asina no. Mi di ku señor no sa kiko, mi ta baba na seis piti mai. Mi a bai na seis piti mai, mi a dobla mi. Ora nos yega banda di Fenenga, banda di Suikertuintje, nos a mira kiko e awa hasi ku un pikòp ku e banda di kaminda tin e misa nobo ei. Nunka mi ta sa ku awa kos kos ei. Sea atento. E pais aki tabata bon, pero a yega kaminda ku nos ta bayendo robes. I ora nos ta bai robes, bo ta haña un tip di Dios. Un dje puntonan hopi hopi ferfel ta bon pa nos na altura di dje. Beibel ta papia hopi pa kuida biudanan, wèrfano i kon bo ta trata estranheronan. Anto e di ku Israel, Dios di ku Israel, Si abo trata estranhero malu, mi ta manda bo den e pais ten pa bo biba komo estranhero pa bo sa ki estranhero sinti. Ke men, si bo ta trata estranhero malu, bo ta bañá ku den problema. Su Beibel ta bisa, Pasobra eigentlik Dios a traha e mundu aki global, ta pa sirkunstansia el a parti e mundu, pero a traha e mundu pa hende biba riba. Mi ta bai kaba. Solamente ta bisa si tin Daniel, Moises i Job. E tres hòmbernan ei, nan lo mi skucha. Nan no por salba e otro hendenan, nan por salba solamente nan mes. Kiko ta e hòmbernan aki tin? Ke men, Dios ta bisa mi sotis ku orashon di tres hòmbernan e ta skucha. Nan e ta skucha. Dikon? Ki ta diferensia anto entre ami i Daniel, Moises i Job? Ami ke sa of no? So ami ke tin un kontra of no? Abo ke tin un kontra pa den den e tempu malu aki? Mi ke tin un kontra. Anto Dios ta e mehor kontra. Pero Dios a bisa nan for tempan, Daniel, Moises i Job, e tres hòmbernan ku mi ta skucha. E hendenan aki ku nan resa mi ta tene kuenta. Anke mi tin ku bisa si, ku nan por skapa nan mes so. E hòmbernan aki ripará ku Dios no por menshoná den loke el a menshoná ei, e no por menshoná un hende ku ta ta un otro nashon. Daniel ta hudiu, Moises ta hudiu. Jòb no ta hudiu, pero Jòb ta Esau. Anto e hudiunan ta desendiente di Jakòb. Piochi. Bo mira? Kiko tres hòmbernan aki tabatin? Nan tabata biba konforme Dios su mandamentunan. Ta p'esei el a bisa, Nan tres mi ta skucha. Anke Jòb no ta hudiu. Pero su ta beba, e ta hudiu. El a sigui e religion dje hudiunan. E ta warda tur Dios su mandamentunan. Ta p'esei diablo a bisa Dios, Kita e barera ku bo tin rondó dje hòmber. Duna un chèns kuné, anto bo ta bai mira. Dios di kuné, Oké, promé. Diablo ta bobo. Fuera Dios bisa bo purbi, bo sa ku ku bo ta bai logra tòg. Bo mester sa ku bo ta bai logra. E no ta laga bo hasi koko bo ke hasi. Purbi, purbi, oké, purbi. Diablo bai bini, Sí, pero bo no na mi chèns mishi kuné si tòg. Dios ku di oké, mishi kuné tambe, pero mat'é si, no mat'é si. El a mishi ku Jòb, pero Jòb a keda firme. Wak e diferensia, shonnan. Ta aplikashon di Beibel den bo bida. Nos por sa hopi ku Dios, pero loke ta konta kiko nos ta hasi. Anto e hòmbernan aki tabata hòmbernan ehemplar, i abo i ami Dios ke pa nos tambe ta ehemplar. Nos tin un Beibel meskos ku nan. Nos por lesa asta di nan bida kiko hasi nan, e hòmber i e muhernan ku nan ta. Si un pais peka kontra mi i e tres hòmbernan ta einan, nan por skapa di mi. Nan lo no haña daño. Lo mi protehá nan. Wak, laga mi da bo ehèmpel. Si Dios por a protehá den na banda Aceh, kaminda e tsunami tuma lugá, mi ta gusta mira un un video ku mi tin di un baby riba un kolchon. Ku su chipon den su boka. Un awa ku ta boltu katapila, ha, pero un baby trankil ku su chipon den su boka ta drif riba un matras. No. Ken e wak e reporteronan di This is America. Nan a rekonosé Sherwin, esaki ta un milager. Dios a opta pa salba e mucha aki. Mi no sa ke ta e mira. Un mucha kologá un otro kologá den un palu. E awa no lastr'é bai kuné. El a keda kologá mucha dos aña. Te ora nan a bin ku e. Dios no ta bon? E Dios ei bo no ke pa e ta bo protektor? Laga mi si e Dios ei ta bo protektor, nada lo pasa bo. Esei ta Dios. Ta p'esei ta bisa, si tin e tres hòmbernan ei, òf si tin e karakterístiko ku e hòmbernan ei tin, riba Kòrsou lo mi spara e hendenan ku ta sigui. Hopi importante. Ami no ke pasa den fin tempu manera nos ta bai aki. Sin proteccion di Dios. Bo ta teribel. No confia riba hende, pasobra hende no ta ataca bo. Pero confia den Dios. Tuma tempo pa Dios, shonnan. Dicidi cu Dios ta importante den bo bida. I i hacié importante den bo bida. Wak con bo ta kere si abo pone Dios na un lugar di Dios ta laga bo pa loco. Ta bèrgwensa no pa bo p'e, pasobra tur hende ku sa kon religioso bo ta, kon bo stima Dios, tur hende lo bisa, Ata as un hende asina, enton si Dios no spara un asina, enton ya e no spara mi. Pero Dios ta bon. Lo mi ke terminá, mi ke bisa bo Kòrsou no ta keda e Kòrsou ku nos konosé. E no ta bai keda asina. Pasobra tin kon a para skibi ku Dios ta ku tur pais na mundu. Tur pais ta mundu ok pero bo tin un siguridad si e siguridad ta Dios siguridad ta ken? Dios mi a conta un testimonio mi a bai Venezuela e den un oferta mi ta bai Venezuela anto mi a bai Venezuela bai busca carga pa un hende. Mi ta kòrda mi a yega un atardi sino ki un dia ta dia fiesta. Anto mi por haña lugá pa keda, hotel, mi por haña hotel pa keda. Anto e ora mi bai kana kana den stad Coro, mi bai Coro, mi keda buska buska mi por haña nunca ta keda. Despues un mucha a bisa mi, e konosé un señora ku mi por hür un kuarto si ke dia pa mi pasa nochi. So mi keda drumi den truck pasobra, mi por a drumi den truck pasobra mi ta drumi unda ku ta. Pero ke ta pasa ku ora nan a kue e tabatin un tapol, bo sa ke ta tapol toch? Ok, nan a kue un tapol fu abou pone den e truck Robbie. Anto ora mi ta kore truck un lisi mes sali. Anto mi no sa sa unda e bes e bai. Ke men mi por a drumi den e truck, den den awa. Anyhow, ki ta pasa, mi a kuminsá drumi di drumi den truk tòg no. Mi a drumi riba e stiwil, e stiwil ta, mi a drumi riba e stiwil sintá. Pasobra ei nan mi skapa ku ta sintá. Despues mi a sinti mi inkómodo, mi a disidí bai, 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 bai serka e señora. So mi a paga e kaba, mi ta kere, mi kere drumi den. Pero mi sa dikon mi no kere drumi den. Mi a bai, despues mi a bai drumi. Mi di, promé mi dal un wèlta pasobra ora mi ta fuma mi ta ripan, pasobra na kas mi ripan. Ma mi drumi baño chone. Ora mi drumi un ratu bula lanta. Malu malu. Bon, mi sa sinti malu mi. Anyhow, mi boli drumi atrobe. Malu malu. Malu malu, kabes hincha. Mi di kon anto? Anyhow, mi tambe ta analisá kos, no? Mi ta kuminsá pensa i despues mi di mi ta bai, bai truk bèk. Mi paga señor tur kos kaba, ora mi a sali ta bai truk, awa kuminsá kai na macha duru mes. Mi di, Dios, no siña mi ku mi tin di drumi aki dentro. Bai bèk. Mi bai bèk drumi den, e ora mi a resa serio. Bo sa tin bes bo ta resa gewoon, pero tin bes bo ta resa serio. Pasobra awor mi ta sa tin problema, tin un problema ku mi por drumi aki den. Pero m'a resa serio, m'a koe mi Bijbel, mi ta boe mi kusinchi i m'a drumi te meinta. Dushi dushi bro. M'a lanta ku e truck bai Strabao, despues mi Kòrsou, mi Kòrsou m'a konta e doño di e truck. El a kuminsá puntra mi, den e lugá ei tabatin un kos manera kiko, un altar, mi no tabatin kos nan si. Tabatin un santo den, mi kende si. E di ku mi ta kaminda nan ta monta pa drumi. E ta konosé ami, ta konosé ku mi. E di ku kaminda ta monta pa drumi. Anto mi a ripará si pasobra tin dos spiritu diferente. Pero mi kier a bisa bo pa bo sa ku bo tin e spiritu di Dios, ta diabel tin ku bai. Dios a mustra mi. Ora mi kier a bai truk bek, Dios a bisa, no, bo ta keda den. Awa kai, e ora si mi a resebe, Señor, yuda mi, Lord. I mi a drumi. Pa bo sa ki poder Dios tin. I mi ke bisa bo ku Dios ta su yamada na bo awe pa bo por pone Dios na promé lugá den bo bida, no ku palabra, pero ku hechos. E ke protehá bo. Daniel, Moises i Job. Den nos tempu tambe tin e hòmber i e muhénan ei. Mi ta kere ku tin nan. Òf no? Tin nan. I awe Dios ta su yamada na bo pa testifiká p'e. Ku bo ke ta manera Daniel, Moises òf Job. Mi a bisa bo, mi gusta Daniel. Kada be Gabriel bin papia kuné. E angel di mas altu di shelu kada be ta bin papia kuné. Anto e kita bis'é, Daniel, bo ta un hòmber hopi stimá. Abo no ke ta stimá den bista di Dios? Si bo ke ta stimá den bista di Dios, bo ke bo para den dia. Si bo ke ta stimá.